Nyob zoo nej tsoom saib sawv daws, hnub no peb hu me ab plig no. Tau me ab tshiab lawm ces peb hu me ab plig no, no yog tab tom los pauj dab pog na. Ces muab ob tug qaib tso sab nraum no, tab tom yuav pauj dab pog. Peb kuv mam thaij rau nej saib saib yog ua cas na. Niam tab tom pauj dab pog na. Nim no tus tub tus nyab, xa me tus me nyuam los txog tus tub tus nyab lawm na, lawv muaj ib khub qaib fij rau nej ob niam txiv dab pog, fij rau nej yeej meem los noj los haus os. Fij muaj ib khub qaib no fij txog nej, nej xa me tub me nyuam los rau nkawd lawm, nej yuav noj, nej txhob los zes me nyuam lawm na, nej txhob los thab los zes, nej tsis txhob los ua mob ua ntsaj, txhob los looj koov lawm na. Yuav fij rau nej los noj los haus, yuav xa nej rov mus vaj mus tsev, nej txhob los, nim no txhob los thab los zes me tub me nyuam lawm na. Neb los yoog yeeb yoog tshuaj, neb los yoog dej yoog cawv, neb los yoog paj ntshiab paj hmoov qhov no, neb los yoog yeeb yoog tshuaj rau ntawm no. Nej yuav los ua, nim no xa me tub me nyuam, xa tub xa kiv, xa me tub me nyuam, me tub los txog nkawd ob tug ua niam ua txiv lawm, tus tub tus nyab lawm, neb yeej meem os los noj los haus qhov no, yeej muaj ib khub qaib no fij txog nej. Nej txhob los thab los zes lawm na, nej tsis txhob los thab los zes, neb xa los txog vaj txog tsev los txog niam txog txiv lawm, los ua rau neb noj neb haus yuav fij txog neb na. Neb mus los yoog yeeb yoog tshuaj yoog dej yoog cawv, los yoog paj ntshiab paj hmoov, nej yuav xa neb rov mus vaj mus tsev os. Txhob los thab los zes me tub me nyuam lawm na, neb xa los txog niam txog txiv lawm mas neb txhob los zes lawm na. Neb kav tsij uas yuav rov mus vaj mus tsev. Neb xa los koj los huv los dawb los zoo, neb txhob los zab los zes, txhob los ua mob ua ntsaj, tsis txhob los looj koov na, txhob los tau ntoj txhob los khuv lawm os. Koj nrhiav tus tus rau kuv soj lub tawb ntais no tsis tau kam. Rau nej na, nej yuav xa nej rov mus vaj mus tsev na. Muab nyiaj txiag sab ntau coj nej npab nej tes, nej rov mus vaj mus tsev, nej mus kaj mus huv, nej mus kaj mus zoo. Nej txhob los thab los zes me tub me nyuam lawm na, nej txhob los looj koov, nej txhob los ntoj los khuv, nej txhob los ua mob ua ntsaj, muab nyiaj txiag sab ntau rov coj nej npab nej tes, nej rov mus vaj mus tsev. Luag ntxhiav luag ntxhi, koj niam txiv dab pog luag ntxhiav luag ntxhi os, luag ntxhiav luag ntxhi rov mus vaj mus tsev. Luag ntxhiav luag ntxhi, txhob los thab los zes, txhob los looj koov na. Muab nyiaj txiag sab ntau rau nej, nej yuav rov mus vaj mus tsev. Nej tsis txhob los looj koov, nej txhob los ntoj los khuv, nej txhob los ua mob ua ntsaj, nej tsis txhob los thab los zes na. Muab nyiaj txiag sab ntau coj nej npab nej tes, nej yuav mus vaj mus tsev, nej yuav mus kaj mus huv, mus kaj mus zoo, kom tsis txhob los ua mob ua ntsaj lawm os. Neb tau los? Yawg phaub tus, yawg muaj ib tug phaub thiab. Phaub los zaum Tsis los mas, kuv twb yug kuv ne, es kuv twb yug koj ne. Yug koj ntxhais, ntxhais tsis muaj niam hais li. Peb tab tom khi hlua rau me tub ne. Kuj tuaj zoo li qhov nej pom no thiab yom, peb tab tom yuav khi hlua rau me tub. Me ntxhais, los khi hlua rau me tub me ntxhais. Xov tooj twb tsis nyob ntawm kuv, xov tooj loj na. Tsis meej, tub tsis meej, tsis meej. Nws txiv nyiam ntawd. Tij laug, tom no khi koj nrog, khi koj nrog me noob. Tub tsis meej os. Nyob twg nyob los plaub. Tsis tseg tsis tseg txiv ntag, kom loj hlob yawm ua ntag, kom peb kuj tsuas ntag os. Tsis ntev los phob yuav los ntag na. Ua los phob mam khi tas haj na. No no los ua los txog me tub, me tub los me tub no, ib tug ib tug tub, pab tus mob tus pab tus los mob los qab los tsis khoom mus coj tub pab cov khoom mus kawg, pab kom mus na, nyob txhiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob txhiab lwm dej dawb lwm Me tus ntxhais los pom me noob, pom me noob, pom me noob, me tus ntxhais la. Khub num tas li mas phob ib mam, ob mam. Tsis paub hais ces khi xwb. Kom kuv muaj ib tug kom lwm zaus nej tau khi kuv na no. Yog mas hais li koj xwb mas. Tus khi koj, hnub koj tau tus me nyuam aub no. Tshuav ib pab nraum hos. Nqa xov mus rau pab nraum khi. Tshuav ib co tuaj nraum no nqa xov mus saib twg. Nyob qhov twg? Liag mus hnav ris os, liag hnav ris zoo a. Nej sawv deb deb, sawv deb deb. Nus. Khi peb txog ib xyoos. Tsug, tsug, rau. Khi los nrog me tub ua ke, khi los nrog me tub, ib tug duav tus tes, ib tug duav tus tes, los faj los. Tshiab tiag. Qhov muag es 200 nyiaj no. Tsis luag, ces chim siab li, luag tias nej tsis muaj nyiaj luag no na. Yog tub hluas. Koj los. Noj nqaij os. Txhob khawb khawb pom no na. Ua, puas hais ntawd yog.